Bonjour et bienvenue sur BX1, je suis très heureuse de vous retrouver. Aujourd'hui, c'est à Ever que vous allez tenter de trouver texto la bonne définition. C'est parti! Alors, est-ce que vous connaissez ce mot? Ah non, là je connais pas du tout. Métèque. Pour moi, ça ressemble à un truc de maths ou un truc comme ça, mais je sais pas du tout. Quelque chose en lien avec les mathématiques? Ouais. Je ne connais pas la définition exacte. On va dire que ça désigne une personne avec un mixte d'origine. Je le connais, mais est-ce que je pourrais le définir correctement? Je suis pas sûre. On essaye ou pas? Allez. si je fais référence à Joystar avec ma gueule de métèque, je pense que ça doit être rapport aux origines... Pas faire d'amalgame. Aux origines maghrébines, je dirais. Métèque, définition exacte, je ne saurais pas. Ça a plutôt une connotation, à l'heure actuelle, négative, qu'il avait peut-être pas forcément dans le contexte. Je pense que c'est éventuellement un synonyme d'Africain du Nord, de Maghrébin. On vérifie? Pas arabe, maghrébin. Ouais, on vérifie, ouais. Métèque. Dans l'Antiquité, étranger résidant à Athènes sans avoir les droits d'un citoyen. Exemple, Aristote, né en Macédoine, est le plus célèbre des métèques athéniens. Du coup, on va faire une petite mise en contexte avec le mot. On va chanter... Le métèque. De... Georges Moustaki. C'est parti. Avec ma gueule de métèque, le héron juif de peintre grec, et mes cheveux aux quatre vents. Avec mes yeux tout délavés, qui me donnent l'air de rêver, moi qui ne rêve plus souvent. Avec mes mains de maraudeurs, de musiciens et de rôdeurs, qui ont pillé tant de jardins. Quelque chose comme ça, les filles. Ah, bravo! Hey, ça s'applaudit, ça, bravo! Un vrai chanteur ici. Et alors, moi, je dis, texto pour aujourd'hui, c'est déjà fini. Ouais. Mais t'inquiète pas, on revient très vite. Bon, ça, c'est bon, ça.